le roi poilu poilu. Le roi poilu. Youga youga, voici l'histoire ébouriffante d'un roi sauvage et extrêmement velu. Le roi poilu poilu vivait caché au château des cavernes, tout à fait enfoui au fin fond d'une forêt touffue où résonnaient les cris de gros gorilles poilus. Ouga ouga! C'étaient les gardes du corps de Sa Majesté, qui ne faisaient rien d'autre de la journée que de se crêper le chignon. Ils étaient très bêtes et ils avaient un poil très long dans la patte, tandis que le roi poilu poilu, lui, n'était pas vilain du tout, gentil comme une peluche, doux comme un doudou. Il n'utilisait sa massue que pour casser des noix de coco. Pourquoi il casse? Et partageait même ses cacahuètes avec les perroquets. Un jour, la reine Guili-Guili, toujours à la recherche de quelques plumes exotiques, tomba pile-poil sur le royal gorille. Son abracadabrante pilosité hérissa instantanément Sa Majesté. Elle poussa un cri qui fit frissonner de frousse toute la brousse. Gentil comme il était, le roi poilu poilu, croyant que la reine était attaquée par un boa, se précipita pour la sauver. Il tira sur son écharpe, tandis que Sa Majesté tirait elle aussi de son côté, en le traitant de tous les noms. « Mais lâchez donc mon boa, brute des cavernes, grosse moumoute, touffe sans cervelle !» « Ouga ouga !» répondit le roi poilu poilu. « Ouga gagogo !» Ce qui voulait dire en gorille: « Oh, ma princesse chérie, viens te promener avec moi dans la jungle. » Malheureusement pour lui, le vaillant roi Boum Boum chassait la panthère dans les environs. « Halte là, paillasson, relâche la belle, sale bête !» grogna le roi de la massue, qui avait l'air de très mauvais poil. Et comme le roi poilu poilu n'avait aucune envie de finir en manteau ou en descente de lit, il laissa repartir sa reine à dos d'éléphant et resta tout seul, tout poilu, dans sa forêt touffue. Il était trop gentil, le royal gorille, qui ne voyait pas pourquoi il faisait peur à tout le monde. Alors il se mit à penser et à réfléchir, ce qui ne lui arrivait pas très souvent, et il comprit. Pogo bunga, funga bunga, bingo! C'était à cause de ses longs poils. Ils étaient trop bunga funga, pour ne pas dire ébouriffés. Il suffit donc d'un petit débroussaillage, pensa le roi. Mais il se trompait cruellement, car le résultat s'avéra franchement désopilant. Un poulet déplumé, le pauvre roi poilu poilu ne l'était plus du tout. Ourgaga, ourgaga gogo, se poilaient les gros gorilles de Sa Majesté, qui ce soir-là était particulièrement agité à cause de la pleine lune. Et chacun sait que les cheveux repoussent beaucoup plus vite quand on les coupe à la pleine lune. Dès lors, le roi se transforma rapidement en cactus. Puis ses poils, retrouvant leur éclat naturel, poussèrent en d'interminables lianes, et ces gros gorilles se poilèrent de plus belle. Il s'en fallut d'un poil que le roi ne les assomme avec sa massue, quand soudain la reine jolie, qui cueillait dans les parages quelques fleurs sauvages, s'approcha du roi
sans s'effaroucher. Patiemment, elle écouta Sa Majesté raconter son histoire et tous ses vilains déboires. Et comme elle avait joli cœur, elle lui promit de revenir avec son coiffeur. Il s'appelle Scalpini, c'est un grand artiste, vous verrez. Il fait des miracles, regardez. Et la reine jolie désigna l'adorable petit chignon que Signor Scalpini lui avait bichonné. La belle Altesse tint promesse, et son coiffeur montra un grand savoir-faire et une immense délicatesse. « Vous avez une nature de cheveux magnifiques, Majesté. » Signor Scalpini avait un petit cheveu sur la langue et beaucoup de talent. En quelques coups de baguette magique, le seigneur des ciseaux fit du royal gorille le plus top des top modèles, et Sa Majesté reprit du poil de la bête. La cour fut émerveillée par son nouveau look. Petite tresse et belle frange classique, brushing impeccable et tunique léopard pierre de taille. Le roi poilu avait l'air d'une star. Dans la royale assemblée, les yeux de la reine jolie pétillaient d'admiration, mais voilà qu'en secret, le cœur d'une autre reine chavirait. Le roi poilu était devenu si craquant, si chou, si irrésistible que la reine Guili ne put résister plus longtemps. En vrai gentleman, il lui offrit de sublimes plumes de perroquet qu'il avait troquées contre des cacahuètes. Conquise par ses manières, la reine des plumes virevolta, et à bord du carrosse des cavernes, dans les bras du gorille de ses rêves, elle traversa royalement la jungle émerveillée. C'est fini.